Pasian thu i ngaih ding Rom a lian 12na, a neu 1na le 2na hong sim ning in ah. Rom a lian 12, a neu 1na le 2na. Tua ahih ciangin Pasian hong hehpihna tampi mu khin na hih manun, sanggamte aw, na pumpi uh a nungta, a siangtho, Topa lungkimna biakpiakna na pia un. Hih leitung ngeina bangin na gamta kei unla, note ngaihsutna kikhelin na lungsim uh na thaksuaksak un. Tua hileh Pasian in a pha, a hoih pen, ama lungkimna tua na tel ding uh hi. Pa Pasian in ama thu tuni-in ah, ngaihsutna kikhelsak, ahih kei leh ngaihsutna thaksuaksak cih tua tuni-in ah, tam lo gen ding hi hang. Pa Pasian in ama thuthak, thupha ei a dingin i ngaihsutna kikhelna hong hisak ta hen. Siate, teci panna tom cikcik hong nei thei uh ahih manin ah manpha mahmah in ah, a diakin ah, en bel kam, Zomite pen kam mah tawh gen ding a, a lim ngaihsut kihi in ah, a hangin ah tu laitak tua ko ka tapa uh, MA in photojournalism a sinpa bangin ah, pa, man khat pen kam 500 sanga manpha zaw a kituat hi. Na man lak khat pen in ah no na gen uh kammal 500 sanga manpha zaw a kituat hi, ci-in ah gen tangtang ahih manin, tuni a, pi tampi man hoih nono i muhte manpha i sa, siate in ah na a sepna, zan nitak a pulakte, tu nitak a i pulak lai dingte, tuate hangin tha ngahhuai ka sa uh a, ko nupa in zong, komau tumtakin ah Topa hehpihna tawh ZCA te a diakdiakin thu nong ngetsakna uh, ko ka nuntakna uh ah tutan Pasian in hong zinsaksak in ah, tukum bang, vai hong sam, hong cial a om hangin hong pai thei nawn kei nung, hi thei nawn kei cih dingin ah Topa in ah hun bit in ah, vai hong neisak a, tuate khempeuh nong thungetpihna uh hi in ah, ko zong khat veivei kuan ngap kei si hang aw i cih hun bang hong om in ah, ahi zong Topa hehpihna tawh tuni tan ama kha ompihna tawh vakvak thei ka hih manun, lungdam mahmah hi ung cih hong pulak nuam ing. Hih lungsim kikhel ci-in ah ei Lai Siangtho ah kilet a, a hangin lungsim thaksuaksak ci leng let sia, let man zaw dingin ah ka ngaihsun a. A lungsim thaksuaksak cih ciang lungtang thak va bulh hi masa lo in ah, tua a omsa pen thaksuaksak cih lam ahi a, a kawk nop. Tuni in ah i gen masak nop, kong uang gen nop deuh tawh pat ni in ah, Martin Luther King kici in ah, hih, hong koih leng. Martin Luther King in ah bang, Martin Luther hi, sorry. In ah bang gen hiam cih leh, mi pen in kikhelna, conversion, kikhelna nam thum nei hi ci ei ve. Nam thum a neih pelmawh hi in ah, khatna a lungtang kikhelna, tua pen khatvei thu in kikhel a, Pa Pasian aw, ka mawhna hong maisak inla, nangma ta hong suaksak in. Topa Jesu aw, ka gumpa na hi hi. Topa aw, nang pen ka Topa na hi, ci-a i sang tak ciangin ah, tua lungtang kikhelna, Kha Siangtho a ciamtehna, vantungmi dinga ciamtehna, vanmi citizenship, vanmi khua hihna, minkhumna i cih ding hi a, tua pen Topa in ah a khatvei thu in hong ngahsak hi. Tua pen khatna hi. Hih pen ei en i gen ciangin cialpi bawl kammal kong zat nop loh pen crusade hi in ah, crusade pen hih lai-ah i theih leh na zang het kei le uh cin ka deih mahmah hi. A diakin ah no tangthu na sim kei uh le bel a zangzang hi dingin, tangthu sim peuhpeuh in kizang ngam nawn lo ahi a. A diakdiakin Khristiante in Muslimte a teng a teng a i thahna pen a min crusade hi inah, Jerusalem a luhkhiat ni uh Khristiante inah a luhkhiat ni unah a commander Khristiante in khatvei luhluh zo lo. Jerusalem pen gam siangtho a a tengteng khempeuh that mai ding ci a kuan uh hi inah, Pope pa banginah bang gen hiam cihleh, kal khat Jerusalem lam na suan uh ciang na mawhna uh khat kia hi cih pulak ahih tak cianga, tua do dinga pasal kisa khempeuh kuan uh in, Europe pan, Middle East pan kuan uh ahih maninah, tua pen a luh masak ni un zo loin, kikkikin a ni thum zawh ciangin luh kikinah zo in, a zawhzawh uh cianginah sisan pen khuk naungek tui in tai thei dinga luang hi Jerusalem khua sungah. Tua luanginah Khristian makaipipa in a tem pen vanlam nga to inah, Jesu aw, tuni inah hih khuapi nang a dingin kong pia kik uh hi, ci hi ve. Ahi zonginah tua galzawhna pen kimulkim hi. Tua bang galzawhna, tua tangthu nei i hih maninah tua kammal tuhun ciang kizang mengmeng nawn lo hi. Ahi hangin Kawlgam inah, Kawlgam Zomite in nakzat mahmah i hih manin Facebook ah kum nih, kum thak ni nih vei kong gelh hi inah, i theih dingah ka deih manah ka gelh hi inah, ahi hangin zang ziahziah lai-in, makai khenkhat i muanpipi bangin hong zat ciangin, tangthu pen thei het lo mah hi ding hi hang cih ka lungsimah om thei inah. A diakin hih gamte bangah mi peuhpeuh in nidang Billy Graham ten crusade nei kici ei ve. Zang ngei nawn lo uh hi tuate pawl. Evangelistic campaign khawng ci, evangelistic conference khawng peuh ci uh inah, tua en zong cialpi ci leng a kibang hi lel maw. Inah crusade i cih ciangah a phatuam deuh zong hi tuan lo inah, i gen nop pen, tua gupna thu mah gen ding hi leh gupna thugenna zong ci pah leng hi mai maw. Bangbang hi ta leh Martin Luther inah tua pianthakna kihilhna ah na pai ciangin kha khanlawhna nong nei a, Jesu Gumpa Topa nong santak cianginah nang tua pianthakna a neite lungsim kikhelna hi inah tua khatna. Ahi hangin tuni-a i gen nop pen i ngaihsutna kikhelna hi ve, conversion of the mind. Tun zong hih tawmkhat gen leng piangthak napi a ngaihsutna uh kikhel lo mi tam mahmah hi ve. A pianthakna hong gen ciang lah hi mahmah, vantung tung lo ding mahmah hi lo. Ahi hang kiholim leng a ngaihsutna pen uh a tua lam pai peuhmah lo. Vangam tawh kinaih het lo. Gengen mawk. Tua pen i ngaihsutna pen piangthak nai lo cihna hi maw. Tua mi pen si leh vantung tung ding hi. A hang bel ama nuntakna a laizanga lungtang pen Pasian in luah ahih manin, Kha in luah ahih manin. Ahi zonginah i ngaihsutna pen i pianthak ma i ngaihsut a kithun khinsa teng kizang kik mawk ahih manin maw. Kizang kik mawk ahih manin tua i zat ciangin, i hehna a lui teng khempeuh a file ci ni, a dawldawla kiciangsa hi ve i ngaihsutna sungah. Tuate pen kipaikhia nai lo mawk ahih maninah tua pen, tuate zong a pianthak kul ahi ve. Tuate a pianthak nadingin bang kisam hiam cihleh na hoih thun kik ding e. Tua hi ve a kisam mahmah. Na hih computer hih ka lei lai-inah a sungah bangmah om lo hi. A program ci ni inah a program a kipei theih nading, na teng milim a koih theih nang, video, banga movie khawng a koih theih nang ahi zong, hih bang thugen nang ahi zong ong thunsak uh hi bek a. Tua zawh ciang ken na hoih teng thun ka hi ve maw. Ka deih teng thun ka hih maninah tun zong sermon tampi thun khin e maw. Inah tua ka thun pen a hoih thun ka hih man tun a hoih zang ka hi ve. A sia thun ngeingei leng a sia hong pai ding ei ve. Amah tua ahih man na khuak zong tua bang lian hi inah, na khuak penah laibu, a laibu in gen ding hi leng volume khat i cih cianginah pawlkhatte lompi khat hi thei, Pawlkhatte 12 zong volume khat kici thei. Volume 52,000 hoih taka lot ngah theih nading i khuak ngeina om hi. Tua zah 52,000 tan bangmah buai lo a lot ngah theih nading i khuak a om hi. Ei pen tun i khuak khawm pingpeng ding ei ve. Eima i phone number nangawn lot ngah lo ta zen lawmlawm hi cianga. Mi a i lot ngahsak lo zong thu tuam hi lai maw. Ei a nangawn lot ngah lo, mi nong dot ciang na khawl dih hong en dih ni ngei khawng peuh ci mawk hi cianga. I khuak bel Zomite khuak zang lo pawl hi maw. Bangbang hileh i khuak sungah i thunkhak pawlkhat, hehna thun leteh hehna pen hong kizang dinga heh den ding hi mai nei ve. Tua mah bang lungdamna thun leteh lungdamna pen hong kipei dinga, hong kizang dinga, tua inah na nuntakna tua hong pia, tua bang hamphatna hong piang ding hi. Tua hanginah i pianthak zawh ciang i ngaihsutna pen a pianthak kula, hih pen khualzin bang hi inah i nuntak sung khempeuh thaksuaksak den dinga khualzinna hi. I pianthakna pen khatvei hi a, ahi hangin hih ngaihsutna thaksuaksak nading sawltak Paul in hih leitung mite bangin na om kei unla, na ngaihsutna uh kikhelin Pasian hehpihna hangin tua thaksuaksak un a cihtak pen a nuntakna lampai bang hi inah tua pen thaksuak semsem ding hi. Tua hanga ken laibu khawng sim dingin mi deihsak mahmah inah, Singapore ah ka hawh hun khat ka va zat unah, khangnote inah hong tutpih inah, a khangnote inah, "Siapa, nang laisim na hih cianginah laibu ka sim ding uh sagih beek hong gelhsak in," ci ei ve uh a. A lai sai. An hong taih sang uh a kei kilawp zaw kei ve tuate pawl maw. Tua pen an laibu ken laigelh siam ka sak, hoih ka sak ken zong ka phattuampih khenkhatte min gelh inah mi kang vive hi mawk ahih man, Singapore te pen tawmkhat, US mun khenkhat ah US Zomite sangin Singapore Zomite tua lamah tei zaw uh inah, a hang bel lai ong lai siam vive paina hi zaw deuh ahih manin maw. Bangbang hileh thu hoih na zong uh. A diakdiakin khangnote zong siam lo ci lo dinginah Mangkam khawng pau guapguap ding maw. Pau lel ding. A kua in phit hong mut ding lei lo ah. Pau khial na i ciang liau nite hong ci zong hi lopi. Japan te khawng zong ka lai a siam lo vanglakte pen a cimawh mahmah hi sam mai ve amau zong. Kei South Korea ka hawh khat a, taxi sa pe. Hih lai ka pai nang mun na thei hia ka cih leh taxi hawlpa kiangah ka lah leh, "Yes," ci. Ka lai sai eite nih pawh "Yes" cih pan zong na Mangkam theih dan pen pai ta aw le ka cih leh, "You go," hong ci lai mah. Ka pai diam a cihna hi ve mah. "I go" ci bek le bel hoih, "You go," hong cihna. Ken zong, "Yes, you go," ci lai. Nang pai aw cih kul mawk ahih ciang, "I go" ci leng lai lo ding a, ei a mawtaw hawl lai lo hi man maw. "Yes, you go," cih leh pai sam e. Tua bang lakah Pasian in ah i nuntakna thu hoih tam thun ding ang deih ve. I khuak pen, tua Albert Einstein pen khuak zang penpen dinga kituat hi in ah, hiah Sia Cin Pute nawkna lam hi in ah, amah scientist in, tua pa in ah ama genpi pen ei telsiam dingin, na khauh takin hih lam pan hong pai leh, khauh tak mah in a hih lam pan a nawk ding khat hong pai ding hi, cih tua pan a tua atom bomb khawng hong piang ei ve. Ama muhkhiat pen khauh takin hih lam pan hat, a hat mahmah khat in ah a nawk leh, hih lam pan tua zah mah a hauh in a hat mah in nawk kik ding hi. Tua ngaihsun a, amah a inn bang teng ganan tuatna a dim hi ci ei ve. Tuat tuat in ah pawlkhat bangin a bang nek ding a le ci ci e maw. Albert Einstein pen a sih ciangin ah khuak lamsaite in ah aman ah a khuak neih lakah 10 khawng zang ding hi ci ei ve ua. Percent 10 khawng maw? 90 khawng zang nai lo lai ci ei ve ua. Ei a pen i min nangawn thei lo dekdek hi ciang, i tate min nangawn peuh thei lo thei lai hi ciang maw? Nambat a nuai lam pan sim to, nambat tua zahna, a tung lam pan sim suk, nambat tua zahna in sial hawl ding. Papi khat bangin a tate a min thei nawn, gen pakpak thei lo ahih ciangah a nambat tua zahna sial hawl ding bang seh thei ahi ve. I khuak pen i sih ciangin ah zat het loh mah. Johan a lian 3 a neu 16. Tua zong banga gamlai siapa, Pasian hong itna kam tawh ka gen thei diam cih a phuakpa, min ka gen sawm le mangngilh pak ing. Tua bangte khawngin hong phuahsak kei le zong Johan a lian 3 a neu 16na cih pen la a zong sa lo mai thei lai. Pianthak zawh kum 10 khawng hi. Lai Siangtho theih, Late nambat 23na bek thei cih khawng hi gige maw? Tua hanga thun tawm lua. I theih nopte pen thei veve hi ve. Tua nun nang tua hong ci, i cih bang bel ka lai thei gige. Mangngilh dinga kilawm pawlkhat mangngilh lo inah. Maw, i mangngilh loh ding khenkhat pen mangngilh pahpah hi ve hong aw. Thu hoih pen, Sia Neng Za Khup pen amah, ko lama Sia Neng Za Khup pen a ip sungah lai ip neu khat a pawden khat, laikung khat pawden khat hi na. A paipaina, ama thupit mahmahna pen na hoih a sak khawng ciamteh pah, zuih sawm pah, Mangkam min a zat khat hoih a sak mahmah bang gelh pah hi ve man. Gelh pah inah tua pen sin pah in zong zang pah. Tua hanga a siam hi maw kei ve. Tua American TESOL te tawh certificate pia thei dinga amah a sia khata, amah a vaisaipi a pang thei cih pen amanah kisinsin ahih ciang tua tan tung hi maw? Tua hanga tuni a khangnote a diakdiak bang i nu i pate zong en bel nu le pate khawng a bangmah lo dinga koih hang e. Mikang gam va tung leu cin maw? Kum 65 ah hong pension in tua ciang sang hong kah kik om ta zen ahi ve ua mi. En bel kum 65 sang kah ding cih a bang dinga ci mai thei. Amau a khuak uh no suahsak sawm ahih cianga maw? Amau sang hong kah kikin, university khawng kah kikin, papi khat bang a sih laitaka pau nam nga sin ni ci ahi ve ua. Tua tana amau teek sawm lo. Ei bel kiteeksak khawng i ut lam hi na. I kum khawng tam ahih dan gengen leng nuam masa ding dan hi na. Mikangte pen kum kidong lo hi na. Amau pen kum 70 khawng khualzin a pat ding, a khualzin sawmna khawng a gengen lai hi na. Tua ahih maninah ngaihsutna khek ding kisam, a hoih thun ding kisam. Tua hangin tu kum sungin laibu hoih, a laibu tektek na sim kei le zong sermon hoih bek na ngai leu cin maw? Thugen hoih khawng ngai ding. Tua cianginah i thugen i mi tua tawh kikhawl leng thu hoih la hoih ong pia inte i cihte khawng mah tawh kikhawl leng tua manpha mahmah hi. A thumna kikhelna pen i sumbawm hi inah, wallet cih pen i sumbawm hi inah. Martin Luther inah mi hih teng thumah a pianthak ding hi ci. A sumbawm zong a pianthak ding hi ci ei ve. A laisai sumpi i khiat ma-in i sumbawm siammung in, hih Lai Siangtho in hong cih dan inah i sumbawm zong lakhia ciatin hih sumbawm in a veka a omte Jesu a hi ci phot leng bel i khiat hong lamdang tuamtam maw, thei khang inah maw? Koi a neu pen, koi a sah pen cihte pawl en loin bangbang hileh, i neihte, i neih khempeuh Pasian hong piak hi a, ei a kemcing dingin Topan hong muan hi inah. Tua tam kem tawm kem kiom hi. Tam i kep leh Topa inah hong muang cihna hi a, Topa in i zek ding, i zek siam ding tantan inah Topan hong sin hi. Nute paten zong tate pen sum teng khat khawng kipia suk pah lo ahi ve. Ko bang Dimnu in ka tapate nih uh nidang a neu tawm khat sang hong kah, sun an khawng a lei theih nading uh, tan hong tun cianga aman 50 tawh kal khat sung, nipi kal khat sung 50 pia masa, bangci a zang peuhmah hiam cih mu nuam ahih cianga. Tua zawh ciang 100 pia, naupang pen kibang lo hi. A upa pen in ah a ngah ciangin ah a lawmte khawng tawh nek ding na zong pah e. Ni nih, ni thum banga a sum teng bei khin ta. A neu zaw pen in a sum pen khol, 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 khol in ah, a u bangin na bat lak thei. Unau khat zong tua banga kibang lo hi hang maw. In ah bangbang hileh i 1000 khawng kipia lo a, teng khat khawng kipia pah lo a, 50 khawng tawh kisinsak phot hi. Tua pen bang hang hiam cih leh amau tunna ciang, muanhuai i sakna ciang tawh kisin hi. Leitung nu le pate nangawnin i tate tua banga sin i hih leh maw, van Pasian in zong hong sin ahi ve. Van Pasian in zong tua zek ding tawh kisai-a hong sinin i muanhuaina tantanah aman hong khangsak hi. Mawtaw zong maw, kem thei tanteh hong cih ciang, Sia Cin Pute nupa mawtaw tuang ve uh a maw, khawl maw, kuai cianga um lo e, Singapore pen mawtaw ngah ding haksa hi, tun zong khak ta maw. Tunai mahmah in ah Singapore ah mawtaw lei thak ding pen tawlkhat lei loh ding cih kumpi in vai nei. Amau khawl ve uh a maw, kaih cianga hihte pen amau a maw, mi a tuang vat maw ci a ken dong se. Ko a hi ei papa aw ci e, ka laisai lungdam hang ei. Mawtaw Topa na hong piak ngam hun ciang hong pia lel ding ei ve. Tua mawtaw hanga buai lo ding a hong muh ciang hong pia ding maw. Biakinn lam pai lo a, hua lam khawng na taisuk vangvang nading ahi ngeingei le bel. Biakinn koi lama ci, hua lam hi ci a, hih lam tai in ding. Tuate pawl pen ahi ve nawngkai maw. Topa in hong muan ciang na hong pia hi. Hong pia ngam mahmah hi. Tua hanga hih lai-a a piangthak Zacchaeus pen, Zikhe pen, a pianthak ni in ah, ama pianthak le ei pianthak kibang mel lo in ah. Amah Jesu in mi sum khawng na gu maw, ahih kei leh nekgukna khawng na nei maw, a zah tampi in a lomlom in na ne maw, ci khet lo. Mizawngte na it maw zong ci lo. Zikhe pen dingto in ah, Topa, mi a ka lak, a man lo a ka lak, amah a man lo a late sunga sem a ulianpa hi mawk ahih ciang bel, a man lo a la nak hi luai. Ahi hang Zikhe in a pulakna pen a zah li in loh ning ci mawk ahih man, ka laisai, na nupa un na kikum uh hia cih nop huai mahmah hi ve. Na lakte a zah li in loh lecin nang koi a teng ding na hiam cih nop huai e maw. Na inn ah bang om lai ding hiam cih nop huai e. Zikhe kisikna hi ve tua. A kisikna, ama a kisikna le mi pawlkhat piangthakin a sum bat la lo lo. Kha kibuakna mun a bualbual in a hiang a lei bat la phawk vet lote pen Zikhe pianthakna tawh kigamla mahmah hi ve. Zikhe pen bangmah tuak kinawk se lo a, amah mah in ah loh ning ci. Pasian Kha in maw, a taktakin ci leng, Pasian Kha in na a sep ciangin ah, mi in amau sum le pai a bat, mi tunga mawhmaisak ding ngetnopna, a genkhelh a sakkhelh mawhmaisak ding ngetnopna ahi zong, tuate lungtang nei ei ve aw. Tua hangin a tua hong kisam mahmah in. Zikhe in tua a sum, mi a man lo a laksak bek hi lo in ah, mi cimawhte huh ning cihna, a kim khat tawh mi cimawhte huh ning ci ahih manin ah, hih lai-ah Pasian tawh zekkhawm, Pasian tawh sumbawm zangkhawm, tua nuntakna, tua pen Topa in ah khat veivei en i lungsimah a om baih mahmah pen, ei a hi ven cihnopna om e maw? Ko ka nuntakna uh ah, Topa in ah hong piak ahi cih hong telsak mahmah ahih manin, ei a cih ngam ding hong tawm mahmah hi maw? I pilna tawh i thalawh hi cih ding om lo a, i siamna tawh i thalawh hi, ahih kei leh a tangtak hi hang cih sangin Pasian in a khawnkhong ma letsong a hong piak hi i cih ding Topa in ah tampi hong pia hi. Khatna, Mikang, Sia Pau Pu in thu hong genin Mikang lai vive Zomite lakah hong gelh, ci-in ah ngaihsun kei unla, ka thugenna uh ko nam tampi lakah gen ka hih manun maw, kei outline bawl zo nawn lo kei ve. A tuam a, Zomite a ding, banga namdangte, Nagate a ding, Garote a ding, ahih kei leh namdang ate a ding ci-in ah kibawl zo nawn lo hi. Hih lai-ah bang dinga, bang deihna a tua lungsim no suahsakna kisam hiam? Ngimna bang kideih, bang deihna hiam ci. Khatna i gen nop pah pen leitung ngeina tawh, leitung ngeina zui lo ding hi pah hi. Bang hanga Pasian in tua deih hiam cih leh, hih leitung ngeina bangin, hih leitung mite tatdan bangin, hih leitung mite ngaihsut bangin, hih ah Living Bible pen ah kician mahmah in ah, Living Bible hong tang lehleng, hih leitung mite i gamtat dan le customs ngeina tuate bangin, tuate copy kei un a ci ve. Tuate cing kei un, tuate bangin gamta kei un. Ahi hangin Pasian pen na ngaihsutna uh nomau mahmah kikheksak in ah, aman na ngaihsut zia uh tua tawh hong khek ding hi ci-in ah Living Bible ah kigen hi. I leitunga mi i muh dan a, mite kizep dan, mite in hoih a sak, a gentehna in, khangnote in phamawh na sa kei unla, a khangno, tua sia ka cihna hi lo in ah, tu nungkum in ah Australia ka va zin uh a, khangno nih in ah breakfast hong nekpih ding ci hong tonpih e. Khat pa in ah, "Pa Pau, kei maw, tua jean a vang omte mate, jean vang neite, tuate ken deih lua, leizo pak lo, sum thalawh, a tawptawpna leizo, ken zong teng ngam pah lo, hoih taka pawi ni khat ciang deih khop a teng ding ci a ka koih leh, ka nu in ka van lak na en in ah, ka van lak na phek lek in ah, tua ka jean a vang om pen ka lai sia peuhmah hi peuhmah," ci-in ah na pai mawk ci e. Hih bang hong teng leh maizum huai ding maw. In ah hih bang lawmlawm a sia ci en lah teng nai lo. Ei teng nai lo, ka nu in hong paihsak hi lel ci e maw. Leitungah nidang in ah pheituam vang bang lei ding hi leng bel kilei lo ding ahi ve photphot a. A kek lo ding, a to pha mahmah ding a kizong hi in ah. Min a vang hong ten ciang, a thupi deuh ten a vang hong ten ciang, en zong kiteng hi mawk ahi ve. A lai, tua pen gentehna a kong zat hi. Tua ngeina, min a ngeina banga a om leitung mite ngeina cih pen tua sawltak Paul in ah tua na zui kei un ci. Hih i cih ciangin kizep dan khawng tawh i gen pahpah hangin i kizepna pen a pualam bek hi a, i lungsim hi zaw hi i gen nop pen maw. Hoih si e. Tun zong lukhu bang a madawka khuk ding hi in ah, tua lukhu a madawka a kikhu theite pen, hih pen tennis player te in ah hong lehkhuk leh en zong lehkhuk pah se maw. A tua, ahi a madawk hi lai-a a kikoih pen ni lim ding deihna a kibawl ahi ve taktak a. Ahi hang min hong lehhei cianga en zong lehhei pah cih bang ngeina khat na na om ahi ve. Tun zong ko bang, kei bang US ka pai tungin tate hong tangval dek ta, bang hong puak ding ci, pa khedap. Khedap zong bang khedap ci leng amau a deih khedap uh om ci ciate. Ka lai sai tuate khedap khat peuhpeuh a deih hi lo. A neuzaw pa bang khatvei pheituam ka zon uh leh a deih mu lo hi lai ei ve. Amau a brand deih ei ve, a min deih maw. A min deih ahih ciangah a pheituam deih maw, ahih kei leh a min deih zaw ci-a teelsak ding hi leh kilawm maw. I leitung nuntakna ah tua pen tua huihpi in ah hong na tai pahpah ahih dan maw. Ei bel kei khangte pen pheituam a min zong kithei se lo hi. Ten nop ding hi phot mai hi. Bang maw cih zong om se lo, ten nop ding. Tua kilei hi maw. Pheituam kilei hi. A min kitel se lo hi. A hiang tu khangah no a min tel ding na hi ve ua. Khedap nangawn a min kitel thei hi maw. Pawlkhatte i khedap bang, i khedap man bang, i nute man sanga tamzaw hi ta hi. Tua tan a kibulh i uh eu hi lel ahi ve maw. Bangbang hi leh, hih leitung ngaihsutna bang hanga khek kul hiam cih leh, sawltak Paul in ah i khek theih nadingin ah, hih lai-a a Greek kammal khat zat, transform ci-in ah kikhek, kikhel. A Greek lai panin ah metamorphosis kici in ah, metamorphosis pen science student ten ah a theih deuh uh hin, hiah Doctor Cin Phu te pawl sinna metamorphosis pen a kilim gen mahmah hi a. Metamorphosis i cih ciangin ah amah, a gentehna in ah lungno khat pen pangpalek a ong len, tua ahi ve, a kikhek. Lung a om den lo in ah ong leng thei, tua pen metamorphosis hi. Sawltak Paul in tua kammal zang ciciat ahi ve. Na ngaihsutna uh thaksuaksak le uh cin, lungno bang leltak ngaihsutna lungtang pen, a ngaihsutna pen a leng thei ding tan Topa in ah tungsak thei hi ci hi ve aw. Tua hi ve kisam maw. Tua hanga tuni in ah, ei zong Topan tua bangin i ngaihsutna kikhek toto leh, Johan a lian 3 a neu, khak khatna a lian thumna, amah hong pai ni ciangin amah i bang ding hi, cih pen metamorphosis mah ahi ve. Kikhekna lamdang ahi ve. Amah bang lian dingah ei kikhek ding i hih manin ah, Topa in ah amah bang dingin hong khek a, hong khek toto a, Jesu na bang, na ngaihsutna hoih si e, na ngaihsutna siang si e, na ngaihsutna Pasian gam tawh kinaih si e, i cih theih dingin Topa in ah hong khekkhek na hi gige. Hong khek toto na hi gige, tua i lungsim ah om leh a limin tawm khat en leng, cihna tawh. Hih lai-ah lungno khat tawh kipan a, ahi hangin amah, a tuam pen, Mikang pau in cocoon ci a, tua sungah tun, a kitun hi in ah, a pangpalek a hong pian ma bang a sungah kisatsate amah, kipekpek e, a tua kipekpek pen amah a kha ding khawng a kibawl na hi gige in ah, a kha ding khawng a kibawl sung bang pekpek in ah, hong kibawl zawh ciang zong pekpek lai veve in, pawlkhatte in hehpih in ci ve, tangthu a kigenna. Heh, a pekpek pen hehpih lua i ciang, temteh tawh a muk na tep leng amau a kipek pen maw, tom zaw deuh ding cin. Temteh tawh tua a cocoon, a lungbawm, a muk a naptan cianga, tua a pangpalek pen pangpalek picing suak loin hong kesukin leng loin si ei ve. Tua hanga ei zong tua i pekpek pen haksatna i phul teng mah ei ve, Pasian in ama lam hong kaihna maw. Haksatna om lo hi lo a cih la pen a maw. Haksatna kizo thei hi. Topan tua haksatnate hong phulsak pen a pekpek hi in ah, i len theih nadinga a pek hi ve maw. Pasian bat nadinga pek hi hang. Pasian in ah tua zang ahih lam, i lungsim ah a na om dingin deih hi hang. Lungsim nosuah nadingin ah Pasian in zat nam thum khawng nei a, khatna, agent nih nei ci phot ni in ah, khatna Pasian kammal zang a, Pasian kammal zangin Kolosa lian thumna hi a neu 10na pen ah bang gen hiam cih leh sawltak Paul in Jesu Khrist thu pen no lungtang sungah kicing takin om hen. Mikang lai-ah, khum zaw diak in ah, Khrist Pasian thu pen, dwelt in you richly ci ciatciat ei. Kicing takin, hau takin, no lungtang sungah teng hen ci ciatciat hi. Topa thu bang ciang teng ding hiam cih leh ka sim kul a, Tun Nipi ni an vakna bek tawh kal khat sung kikhom lo hi. A hang bel Nipi ni i an nek pen zing ciang i nek kik kei leh thai ciang ne kei leng a zawm ding kihi pah hi. Tua mah bangin kha an Nipi ni nek pen uh siate in ah kiallap hong pia hi bek a, no le no na na kivak toh ding uh kisam mahmah hi maw. Na kivak toh ding uh kisam a, Pasian thu pen no sungah kicing takah a om ding. A nihna, Kha Siangtho in hong huhna tawh hihte nih, agent nih, no, puaisa ci hi a, puaisa pen agent i cihna hi a maw. Puaisa nih in ah hong buaipih ahi ve tua la. Khatna Pasian thu pen puaisa khat hi a, a nihna Kha Siangtho in ah hong buaipih. Tuate nih in ah lungsim thak i neih nadingin ah ei hong buaipih a, ngaihsutna thak, a thak sem, a hoih sem i neih nadingin, Tita a lian 3 a neu 5-na, Kha Siangtho mah in ei lungtang sungah a thak suak nadingin amah hong teng khin hi napi, aman ah tua thak suak nadingin a sunglam mah panin ah hong huh to hi ci. A thu nihna, action nih ci ni in ah, gamtatna nih ci ding hi a, nih om in ah. Tua khat pen a pualam pan a, outside, a pualam pan. Ei pualam pan a i zakte tuni a biakpiakna nong kikhop manin, a kikhawm lote sangin ah hampha zaw peuhpeuh hi phot na hi ciang maw. A pualam pan a huhna hong pai pen in ah, la khat den a, khangnote in la nong sak uh lungdam mahmah hi. Kei la pawlsa khitui luang ka muh tawm mahmah hi ve. Kei la pawlsa a siam mah uh, a yang khitui tawh a sa tawm mahmah hi man. Khitui tak thei peuhpeuh kei ka lungkim mahmah maw. Khitui tak a na siam uh kisam lo hi. Sa taktak na hih manun ka lungdam hi maw. Gamdang na tun uh ciang tua bangin na sak sawm hamtang vo guai. Khat veivei peuh gamdang tun ciang kei ka muh khat uh bel gamdang a tun uh ciang a maw, amau thu lim nget mahmah ding ci-in ah hanciam mahmah in, antang thunget bang zong deih khop mah hong pan phot uh in ah, citizenship khong hong ngah zawh uh ciang, tua ci ta ve, tua ci ta ve cih hong tam lua e. Tua ci ta ve i cih ciang bangmah phatmawhsak nawn lohna, hih vilvel nopna hong bei deuhdeuh e. Florida te bang ko pakta mahmah in ah, nai khat le a lang kikhawm ding, nai khat le lang, taiza le taiza thum tang hi, hong tai nau maw. Hong tai vilvel in Florida pen amau susi zial mi ahih manin ah, nitak nai 5 a kikhawm in ah, nitak nai 5 a kikhawm in, tuate zong amau a susi a khak baih hi deuh hi. Hong tungin kikhawm in, nai 7 tan kikhawm. Nai 7 pan nai 8 nitak an ne, vek a ne khawm pah. Nai 8 pan nai 10 tan kikhawm. A gamlate bang nai 10 a ciah in ah, a inn uh pen nai 12 le a lang khawng, nai 1 khawng a tung. Zingsang pen nai 5 le lang a a thawh loh, pelmawh a thawh loh theih loh ahih manin ihmut kham lo tam mahmah hi ve ua. Tua hong delh vingveng tata hi ve, thupi ka sak. Ei thugen dingten zong tua banga mi nong delh taktak ciang bel maw, kilim ngaihsut mahmah hi ve. Hong pai in ah, hong ihmu kawmkawm lak khawng a gen sang bel maw. Tua a thugen a zak nop hiam va ngai peuhmah ni cihte pawl hi lo. Deih cihtak deih, a duh cihtak duh a hong delh vingvengte mah, tuate mah thupi e. Tua bang tata mah ei ve, Pasian in a na nuntaksak toto maw. Amau nuntakna Topa hehpihna tampi kimu thei hi. A pualam pana huhna hong pai leh ei sunglam mah pana thaksuakna, Inside Out ci-in ah laibu khat a min zong Inside Out hi pah. Larry Crabb in a gelh hi a, aman ah mi tampi pen ama sunglam panin ah na hoih ngaihsut nopna a neih loh manun a hoih pai lo hi. A kam pan a hoih pusuak lo hi. A gamtat a khutte in ah a hoihna sem lo hi ci e. Tua ahih manin thu nih, gamtatna nih pai a, a pualam pana na hoih lutna le ei sung pana na hoih ngimna, A zawhna ah ci ni in ah, hih lai-ah attitude. Attitude cih pen ei i kampau tam lo ahih man ngaihsutna ci toto mawk leng ngaihsutna mah hi pah in. Ahi hang ko lamah i sanggam Thahdote bangin lungput ci ei ve ua, attitude ahih leh. I sinpuak maw, i sinpuak, tua i ngaihsut zia khat pen attitude hi in ah, attitude pen ni in ah mi sai mahmah ei ve. Tun zong John Maxwell in a gen hoih mahmah khat gen leng, mikangte na a sang a gen ciang high bek ci loin altitude ci ei ve maw, high altitude. John Maxwell in a gen na na ciamteh thei leh, your attitude maw, na attitude, na sinpuak pen in ah will determine ci. Tua in ah sai ding hi, your altitude. Bangtan tung ding na hi hiam cih pen na lungsim ngaihsutna in sai ding hi ci. A gentehna in, MA ahih nai loh hangin, kei ni khat ni ciang MA ding ka hih manin, hih bangin gamta nuam keng a ci pah theite, MA a tun ma nangawn a phattuampih hi ta hi ve maw. Kei tua zubung khat khawng i khem dingte hi keng. Bang hang hiam cih leh kei mi khat suak ding hi ing cih tua ngaihsutna neihna pen ahi ve i gen nopna. Tua hangin ah khatna, a serious attitude. Lungput ngaihsutna taktak, serious. Pong ngaihsut, zam ngaihsut het lo, lim ngaihsut mahmah. Bang hanga lim ngaihsut hiam cih leh, ka lungsim thaksuaksak nuam ka hih ciang, ka ngaihsutna thaksuaksak nuam ka hih ciangin ah, ka lim ngaihsut mahmah hi ci. Hih lai-a i gen nop, a pai toto, a kizom toto hi a. Tua bek hi loin a submissive attitude. Pasian sung mah ka ngaihsutna ap nuam. Topa aw, ka ngaihsutna hong damsak in, hong nosuaksak in. Topa mai mah ah, a ap thei tua lungsim ngaihsutna lungput pen hong kisam mahmah maw. Thu thum tawh hong zo ning in ah, na ngaihsutna i Lai Siangtho in ah, Sawltak Paul in a neu nihna sung bek a hiang tamtun mahmah in. Bang hanga tamtun hiam cih leh, Pasian deihna na thei nuam hiam ci leng, he hong ci ding na hi ve uh. Sawltak Paul in na theih nop leh na ngaihsutna uh kikhelin thaksuak hen ci phot ahi ve man. Tua na ngaihsutna uh kikhelin hong thaksuak leh Pasian deihna thei dingin thu thum gen ahi ve. A hoih, good. A Mikang pau ah gen ding hi leng, good ci-in ah. A nihna, pleasant. Tua ciang a thumna, perfect. A hoih, bukim, tua a nuam, a manpha na ngah theih nadingun na ngaihsutna uh kikhek hen. Ngaihsutna kikhek ahih leh thu thum tomcik cikin gen ni in ah. Khatna, Pasian deihna pen tel ding hi hang. Maw, we will learn. Pasian deihna pen tel ding hi hang. Topa deihna tel ding, tua a telte pen a lungsim uh hong a thaksuaksak totote hi cihna hi. A lungsim ngaihsutna uh a thaksuaksak toto manin Topa deihna na na thei to thei. A diakin ah hih banga lamkal lak ci phot ni in ah, hih tana khawl pawl i om kha zong lamkal lak hi photphot hi. Lamkal lak khawngah, a maban nawk nading pen Pasian deihna kithei nuam mahmah ciat hi. Pasian deihna i theih nadingin Sawltak Paul pen in bel na lungsim ngaihsutna uh thaksuaksak unla a ci hi phot in ah, tua thaksuaksakna Topa hong thaksuaksak tak ciangin ei Topa deihna tel dingin, a nihna Topa deihna nungta ding maw. Topa deihna nungta ding. We will live in the will of God. Pasian deihna pen ah nungta ding in ah. Pasian deihna pen Abraham te khawng Kanaan gam, tasaw gam, ahih kei leh, suangtum gam lakah Abraham pen na tengin ah, Lot pen Sodom gamah na tengin, tuitam zanglei lakah na teng in ah, a hiang Pasian deihna zong ahih manin Abraham pen tua a tenna munah, a tenna gamgua lakah, suangtum lakah, ahih kei leh singtum lakah Topa Pasian in ah thupha na pia in, tuni in ah i gen kik ciangin, gamnuam a na teel, Egypt gam a na teel, Egypt lungsim a na nei Lot pen Topa in ah a neih a lamteng halmangsak in, amah a pumpi suakta bekin na na om a, Topa in ah ama deihna hong theisak hi. A tawpna ah Pasian deihna it ding hi hang, nuamsa ding hi hang. Pasian deihna mah i na zuih khak nuam tei ei maw, i cih ding hong tung ding hi. Zui kha kei leng a gek mahmah hun om ding hi, na nuntakna uh en kik le uh cin. A gek mahmah hun, zuih loh dinga na khensak det, khensat theih ding dinmunah ding gek mahmah hun om hi. A hiang Pasian deihna mah bang le bang le ka sum zong, zui ning na cih kenkan mana nong zuih manin ah, aw Topa, tuni-in nang kong zuih khak hampha mah sing, met mah si e, nuam mah si e, i cih dingin Topa in ah i nuntakna ciatah, tua bang a tuak dingin hong deih. Ko kei a dingin Pasian deihna ka zon pen, zi ding Pasian deihna zon pen kum 10 thu ngen hi. 75 pan 85 tan ngen. 85 tun ciang bel, BA zong zo khin ta, BD zong zo khin ta, ka pa bangin ah zi nei ta o, hong ci. Mosi thukham bang phial khat a, ka thu na man le zi nei o, a ci hi le kilawm maw. Thu kilim nget mahmah ahih man tua kum 10 thungetna pen Pasian in ah kei a dingin ah tua Pasian deihna zi vai-ah ka na nget hi a. Dimnu in kum 5 na ngen a, ko ka nupa uh a kong kituah khak uh ciangin thungetna tawh a kizong ka hih manun ah ken zi na zong masa lo in ah Pasian na ka seppih ding na zong hi. Zi zon le Pasian na seppih ding a zong kibang lo hi. Nau nei thei ding ciang kizong lo hi. Maw. Inn ngak ding ciang kizong lo hi. Pasian na ka seppih ding, hakkol ka puakpih ding, hua pek pana bang tua pen bang hanga tua lai-a man kha ka hiam cih leh Hudson Taylor, Hudson Taylor missionary a a na kuan, Sen gama a na kuan pen, Sen gam hong tun tak ciangin ah, sangmanga a pai Mikang numei khat tawh hong kiteng a, a kiten ni un ah a lawmte un ah bangci zem hiam cih leh, pastor pa in ah nupa hi ta uh teh, tua Pasian gawmsa mihing in khen kei hen a cih zawh ciangin a lawmte teng hong pai in ah puankang khat tawh tu a nupa a dingkhawm pen hih ci-in tun khawm maw, zial khawm uh hi. Tua a zial khopna puan tungah bang kigelh hiam cih leh yoke maw, hakkol cihna hi pah, ngawng hakkol, yoke together for Christ. Pasian a dingin hakkol a puakhawm ci hi ve ua, ci, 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 ci a. Tua ka sim ni a kipat a ken bel zi ding pen hakkol ka puakpih ding a zong hi ing maw. Ute naute, numei hi ta leh, pasal hi ta leh, Pasian deihna zi le ta vai-ah, Pasian deihna maban nuntak nadingah na tel nop leh ka lungsim hong thaksuaksak in Topa, ka ngaihsutna hong thaksuaksak in Topa. Kei lung banga a pekpek lai pen pangpalek banga ka lenkhiat ni, nang banga vanmi banga ka len ni ding, tua hong tun ma dongin Topa, ni khat khit ni khat nang batna lamah hong khangsak in maw. Ka ngaihsutna a pha, a hoih, a limci ngaihsutna hong pia in, a lui teng mah paikhia thei in, a thak ngaihsutna silh dingin, guang dingin Topa hong huh in. Kha Siangtho aw, tua mah hong huh in. Pasian thu aw, kei sungah zung hong kha in. Tua i thungetna hi leh cih tuni-in ah i gen nop hisak ni. Pa Pasian in lungtang thak, ngaihsutna thak, ama lam ngaihsutna, Pasian adinga ngaihsutna manpha a nei dingin le nosuakna a nei dingin thupha hong pia ta hen. Tomcik thungetna hong nei ning. Pa Pasian, ka ngaihsutna uh ko le ko ka thaksuaksak nop hangun a lui teng mah a zangzangte hi ung a, a lui teng mah a tuantuan lai, tuate mah ningpi a a zangzang lai. Tuate lakah ngaihsutna thak, thuhoih lahoih, a limci, a pha a hoihte, tuate tawh khek thei dingin Kha Siangtho aw, ko lungtang sungah tuni-in nangma nasepna a kicing zaw, a thuk zai zaw in, nang mun hong luahin mun hong nei ta in. Lungdam hong ko in, Jesu minin na kiang kong ngen uh Topa aw. Amen.